Rimchaksoa ripengrang, ia angni mingbin video-na. Ianode anga na·simangna dingtangmanchagipa video-ko mesokatenga, jean ia na·tokko e·rimenga ia jolo. Indake ia na·tokko rim·ani gipin biaprango mai dake rim·a. Na·simang rim·ama rim·ja, ia biapo mai dake rim·a, uko na·simangna nikangna gita man·gen. Ia na·tok rim·na mamingko nangja, milsi nangja. Indiba ia ro·ongo rogipa jo·ongko rim·dame ra·eming, buduchi kachape ia na·tokni rogipaona alate ia na·tokni chikkapako saldo saldoe ra·ea. Ian altue rim·na man·a ia na·tokko. Ian dake rim·aniko ia biapode, ia jolode e·ra jika minga. Mai dake rim·a na·simang nikangna gita man·gen. Ia mitam man·giminrangko mesokatenga. Ia jo·ongkon cha·a ia e·ra na·tok. Ia jo·ongko name dake buduchi kae ra·na nanga ia mangprakprak ia jo·ongko. Gol ge·sano manggittam mangbri dake kachapeming jikataia. Alamala kaode go·okgen, uni gimin name kana nanga. Dake name rake kae alatosa ia na·tokni chikkapako saldoe ra·na man·a. Na·simang da·o mai dake rim·a aro mai dake man·a uko sulsul nikangna gita man·gen. Gipin songrango rim·e cha·ama cha·ja indake ian a·bri chiringo rogipa na·tok. Na·simang rim·ama rim·ja comment-rango uiatpabo. Mitam mitamrangde haida da·osa nikchenggen rim·e cha·gijagipa biaprangonide. Indiba rim·e cha·giminrangde changaigen aro maiko nigen. Indiba niksopagijagiparangni rosopachina ia indake chikkap chikkapako saldo saldoe ra·aia, altuen man·aia. Maming bostu nanggijan ia man·dobaraha indake. Ianode na·tok komiani gimin bang·e bang·e man·doako manggittam mangbri changsano man·doako nikjaha. Mangpraksan jene tene dongaiaha, dake adita man·aha iarang. Ia na·tokko gipin biaprango mai minge, mai mancha minga, comment-rango na·simang comment ka·e uiatna gita man·gen. Nisoanina.